Seorang kam unotau latam da shispa sanpawai vote bersya iu kertong jaga kenam ubat Joseph H. Pingro ubelio tang kenai pusau vote. Kajing ile menta kalong ba ngai khun bersya iu presiden jong VPP. Kamdai mungkin ikhun yu candidate jong VPP. Kani jile kadai kajile bersya iu presiden jong VPP. Several months later. Ya ubreh lah tapi pak yang uding umah fiong ba kanoston ujob upra kanoston kamde kunta iberi jo kanoston kilong bastat kilong ba pro jebing naduk na gendong haduk itansor kilong kunju hi tangkatahi ba dan masyupan rap fi ba sobha le yakikam ki ba fi dei bale wat ong ba ka parti BBP ka dei ka parti ka ba fi alam da jing khut na po ing rela na pet nga mutang na po ing ru kalau clear lupa, aku nak punya lama kibri fiong bao ke parti kalau ke bukui. Tang kita hi kublai shibun. Ukur tongko VPP na Nongstoin District Council constituency, Dr. Juris Man Yau Pnyau, ulayok kore ka nam job na Nongstoin, daga penlim ukur tong jangka NPP, ubat dresar marngat, da praja news pa kat pravod. Hagajing penbena yak result hakar pusau tu rempang arajar pausan Dr. Juris Man Yau Pnyau ulayok kurda kan rewajar kandai spa arhu pravod kan bau drasar marngar ulayok prajar arspa chipovod. Pinpek kini ke konstituensi badan ki MLA VPP mentah. Sampai baru kini ke remlut nama betul amat ki beliau. Teh kapol bempat mat te anis ki terwai ke beneng kendol semua belayok lut. Rimentar dalam mat pilai ihi ngam dan kamban kerentan te kata ngim artatien ba ya ka executive committee ngin yalam yang hida ka isi jogi but ya kiwi parti ru takadang shu kentu wat nam ya kentho kan nam pin hab yatrai bat ni pin hab yatrai bat ni da kidi independent na da di VVP now sampai dalak pa yang tin nama mendan parti mendan balak te ngipid yang subha lupa hidup entar tu bakwa panwantrai. Uba penyihat sings im ubala job arsin kumu MDC ubaya kun na nong thamai constituency nakaseng NPP ula sya penlim ha ukertong ka VPP ha uba Winston Tony Lingdo. Hey y'all, come look at this. Te kumba ni lagi lingba ki media lingba ki kubol ba nakaliang jumlah berkumpul tong job but la job nak daka parti VPP lingba Tony de masulban ai kublai i unong job hakani ka kenti Dan ringang long baka parti ke jongi kam don por bangin yania kam dor por bangin ikan tho brio Henry ngong hakani ka por ka bamenta kom ginong kersan jog na parti HSPP ngi don kam yi ginong kersan ki bas kam ki bane ki ba khoj ka jimut je perkhat ki wei pada ki ap kelep ya kita kino kersan ki ban chuan thep pawan pan pisano using salek thep chopra kaparu kandidat pra yang hana badui teman besan katamu kau kom hikai kum ki teman besan dei kan dia plan sajab kajat pemriu ke jongi Kamdon kading ketedam ekonomi mo adon kata kajing alap apo motor chan bagadon kajing thea bisa haman lagi keleng kisnong dan ring ngajong hi batang kan ko ngadong kajing gait ba kamat kajing i kapor je kaspap se kan ma bathi en mana bathi de buru udah ka bor bisa ndai kajing i ke bangila bathi di kipai ba di kata ka ba kipai ba kala punjab ya ka VPP na pa pariyo motor san konstansi ka ba kipai ba kala kentai ya kaspa mo kabo ang ba martin bukyong way lagi season politician wong kapisa asap kapisa babsap beriu jo kap mau cara chan kala peni ba kim don kam ya kata kapisa ka bam hok kapisa ka ba bean le kala jiet ya kalenti jong ka jingkhut
kan ti jong ka jing shisha ba kam tam ya kan ti jong ka jing U kertong ka UDP uba Gilbert G lalu uban yakun na meliem ula ong ba kertong jong ka VPP ka kong ai bandap len lingdo nonglai kadai ka brie ka banabar constituency abai krem bikla apatai khubor hadien bula dep bantep kerteng banya aireng ka election KHEDC menta ka sngi uba lalu ula ong ba ka kong ai bandap len kamdei ka traishnong hendei ka dei ka nong shong jong ka lau so tun ka bahap halaban mau prem constituency bat kamdon wat tang ka vote ru hameliem Labak jadi lagi gitu besar yang baki bide binde price nong nak kata kemudian ni wala kata sedang yo akan kecil gitu kan yo menang. Halo kata susun ini mau ibu orang kumta namar ba habang perkat jadi di para do para senam di kasih nong desi gadon kecil namo kecil muncul kat nong kumla ban kat kamu cengai lemle le dah nong skem nani shikmat makiru kin sutu mengide keju kejat ban iya di kiru wala kiran kumta nimdan ni halo jing mo kadai tangga jing slip of tongue le simo kapa kibaklan kinong ay tepot menta ngay tenat bawat kabay kali biasa ini kabay siya bay tut lo biasa ini ban ngana kwa ban appreciate ya gani ya BPP ban ngakermen scam baki way ki political party ro kin kren kumta ba konong tepot bay wat be ya bisa nama lebih kwa baju iya kecikla ndot kam ni kren stang bisa kren ji kecikla te hikwa ke jikla te ka babahar ko sti ko tangin pe ka balok kumno ke jikla den lei ni yo i shisha ba teng haka po election i kumba ki pai ba ki klem khen jing khen chu ki klem perkhat chu dengan i kan ni ka de ka badon kam ka bangaru ka message na kalian parti PP ni appreciate ban nga kermen scam he kini election di banwan ki om election MDC election MLA ko kinong tutput ni day ban lok kumni what ya kasya si pela day ban omat pan ng parti ni candidate day ban ya say namar bang yok ni kwa e jikla aba pi kwa jikla kadai kani ban akrben scam ba kani jikla kan ong ban ne tang mentah kajing kala kalong man ka election kadai ban lok kumni kenang bang ong UP haka makambu niyo isi siya kajing kodol jong ka election